Järgnevalt selgitama, mis on loodusvaatluste tegemise vahend Legolas ja kuidas seda kasutada loodusvaatluste maratonil. Kõigepealt, mis on Legolas? Legolas on vaatluste tegemise töövahend, mis ei vaja eraldi installeerimist arvutisse ega nutitelefoni, vaid see on kasutatav veebilehitsejas. Ja soovitatav veebilehitseja on Chrome, mis tagab siis, et kõik funksioonid on korralikult kasutatavad. Kõigepealt läheme veebilehitseja aadressireale ja sisestame legolas.tools. Ja avanenud lehel avame kõigepealt seadete osa ja enne kui me seda teeme, logime rakendusse sisse. Või sellele veebilehele sisse. Selleks, et seda teha, peaks meil olemas juba varem kasutajatunnus. Legolas kasutab täpselt sama kasutajatunnust nagu Plutov vaatlusportaal, vaatluste leht. Kui teil Plutovi kasutajatunnust ei ole, siis tuleks siit ka Legolasest ennast registreerida. Kui aga Plutovi kasutajatunnus on olemas, saate kohe sisse logida. Peale sisse logimist vaatame seadet üle. Kindlasti peaks olema märgitud, et me lubame projekti valimist. Kui teil on peale enda veel teisi vaatlejaid, kes on ka Bluetoothi süsteemi kasutajad, siis võiks ka nende kasutamine Nende sisestamine olla lubatud. Võiks olla sisse lülitatud tavanimede sisestamine, siis te saate eesti keeles liike sisestada. Ja soovitan ka valida siis ainult kohalikud liigid, et siis on see liikide nimekiri, mis te valite väiksem. Ei pea kõiki maailma liike otsima. Kui teil nüüd rakendust esimest korda kasutades on Taksoni valik piiratud liigini, siis selle ma soovitan maha võtta ja selle valiku tulemusena saab siis sisestada ka liigist kõrgema taksoni tasemega. Näiteks kui te liiki koha peal ei oska määrata, aga on tehtud foto või helisalvestus, et seda määramist pärast teha, siis te saate sisestada kas ainult perekonna nime või isegi kõrgema taksoni nimega, isegi näiteks imetajad, linnud tasemel. Võtame ära eksemplari valiku ja proovi valiku, kuna loodusvaatluste maratonis me neid ei kasuta. Ja läheme vaatluse tegemise lehele. Vaatluse tegemine algab vaatluse lisamisest. Siin on rida valikuid, käime need läbi, et oleks selge, mida vaja teha. Kõigepealt asukoht. Kui teil on kasutuses nutitelefon siis, ja sisse lülitatud GPS, siis nutitelefon kas kohe või mõne aja pärast pakub ise teie asukoha. Siin näitab ka täpsust, kui see täpsus on liiga lai või GPS ei saa hästi asukohta kätte, siis saab asukohaga kaardilt määrata. Otsite ülesse, kus te asute. Klikkate ekraani peal ja asukoht on salvestatud, on näha ka koordinaadid. Algusaeg salvestatakse automaatselt. Nüüd oluline, kui te teete loodusvaatluste maratoni projekti raames seda, on oluline ka sisestada projekti nimi. Ja see ilmub valikusse, kui te olete varem juba seda projekti nime kasutanud, on ta siin kohe valikus. Kui ei ole, siis peaks proovima sisestada märksõnaga ükskõik sellest kombinatsioonist. Näiteks hakkame loodusvaatluste kirjutama ja ilmub kohe valik projekte ja valime selle õige. Kui see projekti nimi on siin kuvatud, siis on kõik korras. Vaatame hiljem ka ühte nippi, mis aitab meil selle sammu nüüd, kui me teeme maratoni jooksul järjest vaatlusi, et me ei peaks seda sammu igakord uuesti tegema, on seadetes üks koht. Aga hetkel
vaatame edasi, mis väljad me siin vaja täita. Vorm on spetsiifiline andme kogum, mida teatud liigirühma vaatlusel kogutakse ja need on kõik küll arusaadavad. Vaatame ainult linnu vormi. Iga vormi juures on punasega tähistatud need väljad, mis on kindlasti vaja täita. Takson on üsna ilmselge, kujutame ette, et me näeme linavästriku ja kui me seda liigi nime hakkame kirjutama, siis ilmubki siia valikusse juba. SP on siis liigi täpsusega. Kui tahame, saame ka liiki isendite arvu sisestada märkuse. Aga vaatame siis, mis on veel punasega ja lindudel on ühest väheste vormidena on siin nõutud ka üks teine väli peale liigi või taksoni nime on tegevus. Ja kui te olete nüüd linnu vaatlemises algaja, siis paar asja, mida siin tähele panna. Kui lind on lihtsalt kas maas, puudel, istub, lendab ühelt poolt teisele, siis võib vabalt panna, tegemist on paikse linnuga. Kui te määrate ta laulu või häälitsuse järgi, siis vastavalt siit, aga teisi valikuid, need, millest otseselt aru saada on, et võib valida, võite kasutada, aga üldiselt nende kolme väljaga saab hakkama. Muidugi, kui leiate surnud linnu või pesa, siis see on ka üsna loogiliselt aru saadav, aga neid rände valikuid, kui neid täpselt ei tea, siis pigem piirduda nende eelpool nimetatud valikutega. Nii et praegu ma panen paikse linnu ja tegelikult ongi kõik väljad täidetud. Korraks vaatame, millised need teised vormid välja näevad. Nagu näha siin näiteks imetaja vormis on ainult taksoni väli on vaja meil täita. Nii, kui vaatlus on sisestatud, siis me salvestame selle. Nüüd on vaatlus meie kohaliku seadmessega siis arvutisse või nutitelefoni salvestatud, aga ei ole veel ära saadetud üldsüsteemi. Ja selleks, et seda teha, tuleks vajutada andmete saatmisnuppu natuke aega. Leegulus töötab ja nüüd on vaatlus ära saadetud ja meie vaates siin ühtegi vaatlust rohkem näha ei ole. See ongi põhiline, mida meil on vaja teada. Nüüd üks väike nipp, mida ma ütlesin, et võiks veel vaadata. Seadetes on selline valik nagu vaikimisi projekt. Kui me paneme selle loodusvaatluste maraton 2019, siis iga kord, kui me vaatust sisestame, on see väli juba eeltäidetud. Nii et maratoni ajaks soovitan selle valiku panna. Kui maraton lõpeb ja kasutate leegulust edasi, siis saab selle jälle seadetest maha võtta või kui maratoni ajal lähete kuskile mujale piirkonda ja teete vaatluse, siis võib ka siit samast vaatluse sisestamise lehelt selle kiirkorras maha võtta.